Kinakabahan na si Biancy. Oh, go Biancy, good luck. Good luck. Kami kapit bahay niya, dagat eh. Grabe. Bro, galingan niyo bro ha. Wow. Malalim yan bro ha. Isang building yan. Antulit yan, antulit. Sigaw ka lang. Yan. Marimar. Marimar. Sir. Tawagan mo si Montoso kapag malaglag ka. Belgia. Kasi tawagan mo yung alaga mo. Ma'am, pacing ko dito sa kabila. Ma'am, magpala ko siya gano'n nakarating eh. Namimisuman agad si Ed. Montoso! Nice. Ma'am, dito po yung ano ma'am. Diyan yung po. Hindi ma'am, move ka sa front. Yan.